Доролорун Ларионов Спартак диэммин. Бу ааспыт сылга, 2019 сыллаахха бу Агигины бүтэрбитим. Бу иннинэ каскаҕа оонньуу Красная шапочка бөрө буолаадьыбытым. Ол кэннэ Рональд Харвуд костюмер диэн туруорбуппут. Биир эмиэ оруоллаах этим. Мистер Оксим диэн киһинэн оонньообутум. Онтон бу аҕа дьылҕатыгар уже үһүс оруолум, манна уже арыый улахан оҕус оруол буолар бу. Аҕа дьылҕатыгар бу Бексултан Жакеев туруорбут айымньытыттан бу бэйэбит бэйэбит көрүүбүтүнэн туруордахпыт дии. Онно туруоран баран бу Женишбек диэн уолун дьаабытым. Бу туох диэххэ эбит. Олох оҕо 12-лээх игин оннук курдук примерно 12-14 хаҥа подростковыйгар кэлэн эрэр оҕо. Атаах паай оҕо били наар тапталга игин дьон улааппыт буолан олох атаах паҕа олох эбээ эһээ оҕото диэбит курдук. Ону Били аҕата сэриигэ баран баран сэрии бастакы дьаһалыгар өлбүт. Ону уһурук кэлбит. Ол эрэн санааларын түһэрбэккэлэр син биир сэрии бүппүтүн да кэнниттэн кэтэһэллэр. Баҕар төннөн кэлиэ диэн. Эрэллэрин сүтэрбэттэр. Ол иһин эһээтин кытта күн аайы баран да бириистэҥҥэ борохуот кэлэригэр баран көрсөллөр. Баҕар тиийэн кэлиэ диэннэр. Аҕатын үчүгдүк көрбөтөх даҕаны бу. Кини сүн наар эһээтигэр, ийэтигэр игин сырыттаҕа дии. Ол иһин били аҕа таптала диэнин улаханнык билбэтэх быһыылаах. Күндү оҕолор дорооболорун. Мин Ньурба театрыгар үлэлээбитим сүүрбэһиттэн сыл. Онтон былаана бу театрга билигин сылгыны оҕолор 19 сыл Сиэпкини бүтэрэн баран Ньурба театрыгар сүүрбэһиттэн сыл үлэлиирбэр онно арааһынай оруолу оонньообутум аҕа уонтан тахха уолу өйбөр киирэн хаалбыт оруоллар диэн ити Ситим быстыыта диэн Амма аччыгыйыгар Бүөтүр Ньукулаев диэн холкуостаах оҕонньор оонньообут ону ол онно манна куттуулларыгар ону итэҕэйэн аны туран буоллаҕына күтүөт диэн Иннокентий Семенов тылыгар күтүөт диэн арыгыга убаммыт уолу оонньообутум. Ол ол оруоллар миигин хайда эрэ сүрдээҕин ис-испиттэн оонньуурга үөрэппиттэр эбит этэ. Мин дьиҥинэн вообще туох эбиппин ээ, бу амплуам быһыытынан даҕаны кыра борустуой уйаҥ дьоннору оонньуур эбиппин. Онтон Рааны бухатыыр иҥин гына сатаабыттара көрүҥмүнэн көрөннөр даҕаны онно улаханнык туох хайҕамматаҕым. Дорообо, эйигин көрөрбүттэн үөрэбин. Сэргэ үчүгэй. Көр эрэ, бу мин уолум Олимпиак бэйэтэ тутан хамадыыннарбын дьаабыланньата. Сэриигэ барыах биир Биһиги сахаларга төһөлөөх элбэх киһи ыал ити сэриигэ баран бэйэбит аҕыйах ахсааннаах дьоннорго төһөлөөх киһи сэриигэ баран өлөн анньааннаах ынырыктаах дьыала төһө даҕаны ырааппытын иһин билигин оннооҕор биһиэхэ бу сүрэхпитигэр быарбытыгар олох чугас Ону холобура биһиги оҕолорго билиҥҥи эдэр ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар тириэрдэ сатыахпытын наада. Ол ыарахан олоҕу. Ыарахан олох, конечно, оннооҕор мин өйдүүрбэр ыарахан олох этэ. Эдьиийдэрим бурдук тардаллар этэ. Ону биһи ол бурдук тардыбыттарынан онно лэппиэскэ оҥостор этибит дьэ. Ити биэһин, үс биэһин түөрт иҥин тылларга. Мин түөртээх биэстээх эрдэхпин. Онтон Онно холоотоххо билигин олох атын эйгэ, атын туох диэн ааттыылларый? Үйэбит олох атын. Ол иһин мин ити оҕолорбор сиэттэрбэр даҕаны элбэҕи кэпсии сатыыбын. Уонна ити хаартысканан иин көрдөрөн-көрдөрөн кэпсии сатыыбын бу маннык олох баар этэ диэн. Таайымытын Денисбек ханнаный? Оҕом сыыһа. Денисбек. Билигин манна баара. Баарым суолум үчүгүнү. Мин эйигин аҕынным. Мин эйигин аҕынным аҕа Спектакльбит оттон бу Бексултан Жакиев аҕа дьылҕата диэн спектакльбит атяҥҥа астыруу, бу билигин премьералаан бүттүбүт, онон артыыстар бары бэйэлэрэ кыһаллан, онто бэйэлэрин оруолларын үчүгэйдик толордулар дии саныыбын, онон барыта тэҥҥэ ааста. Дьон бөҕөтө кэлбит, киргизскэй общиналарын кэлбиттэр, онон биин улахан махталбытын тиэрдэбит Айсен Коклеевичка, кини оттон манна бэйэтин сүүрэн-көтөн элбэх дьону аҕалбытыгар уонна оттон бу барыта этэҥҥэ Шебат бүгүҥҥү спектакльбыт табыллан ааста.